Fórmula resuelve todo, de Grabovoi. Esta fórmula no necesitas entenderla. Solo hazlo con fe, porque funciona. Con solo mirar esta fórmula, repetirla en voz alta, o simplemente escucharla. Vas a ver cómo reprogramas la realidad y cómo solucionas cualquier traba, cualquier problema. Después de activarla, las cosas empiezan a fluir, llegan oportunidades, soluciones, señales. Cuando observas, pronuncias, o simplemente escuchas esta fórmula, la realidad se mueve a tu favor. Puedes repetir conmigo o escuchar, mientras te concentras en el resultado que deseas. No te preocupes en visualizar perfectamente. Es suficiente con sentir la emoción del deseo ya cumplido. Hazlo con mucha fe, ya que esto realmente funciona. Sé constante. Vuelve a escuchar el vídeo cada vez que puedas, y verás resultados. Comencemos. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi.
G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I
de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi.
G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1
de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi.
G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi. G1 de G1 es igual a K1 sub I de G1 de pi.